Bobagra dagi muribani tifradov hawo jerok jogya sakhamya bial ngai tongo borno samo bosanani bagai tiframa thani sengkrarono koimani akhorno yasakino hasni keren keren amsayo thangai tiprasharoni bilman jorago borokni nukhungo thangai je manchak chawai tongmahai tini sangrong salabo simna YTF block committee ni adongrok simna sankhola kamini khorokni sakhamya jengjalo klai tongo hine koktoma mane thangai sugileka hapani yo tongma TMC sakhamnago Aro thangi shak hamerubai kok shawika te je manchak chuba surinai te kha ganang dogrona bo chuba surinai bagai koimong narang laika Pilihan hambaya paro sini media patsun nangno tam ningke sing ini munisimi angkol lajak hapaina hospital sopai mani ya kalau sini ro korang mai patient sankola bisini under sina blok sengberna naye sini je mansak sini emle isu ketuno khobai sengberno bisa sini je mansak sengberno suka suklake dekhoksa hanyo hai sakolom deporma nei tongo bobo sankola bisini no ama kena korang nei patient no naye sengtabo boni sakolombo pasana nei sengkok rizak ama haikeno sini kebangma warriors rokno khobai sengbrokno boni patient ni bumungka buku korpsa ni bumungka orisita deporma de korpsa ke sakolom deporma sengbrokno sini je phantong sakai ka ba do phano naina ni bagai do phano sigi tongna ni bagai sengbrokno ko gori klangka aba haikeno buskango borkno je subana musunai rok jodi na subana musungi tongkhangke sini simna blog YTF bai gereng khangke na borkno subai manai haikeno bon kebangma sal rombai boni sak sori hamyangi tongmani ini sejora 3 month ini tongo takon hamyako abon bagai joto sini tiprasa dofa hai ka joto tiprasa na angkoyo borokno suba suklanya ne bagai asukna hambai